ЦИМ ҳәа ахәыҷы ихьӡ зырҳәоз Гурам Сабакиа диит дааӡеит Мықә ақыҭа, далгеит Мықәтәи абжьаратә школ. Дхәыҷы аахыс иларааӡаз аԥсадгьыл ахь абзиабара иԥсҭазаара зегьы ицын. Ақыҭаҿы ҳаҭыр пату иқәын, иара ибзиан дыздыруаз ирцәуадаҩуп ииасхьоу аамҭала ихцәажәара. Аха дуӡӡа иоуны, ахәра иоуны дахьышьҭаз, ушьҭа даауеит, дгылоит рҳәан. Иаби сареи ҳааналаганы, ҷкәынцәак ари ааира иҩызцәа ҳарԥылап ҳәа, стол хәыҷык ҟаҵаны ҳарзыԥшын, аха дмааӡеит. Иҟоузеи, дзымааи ҳҳәан, абольница дынҭыҵны, иабжьара шьҭыхны, еиҭа дцеит рҳәеит еибашьра. Даҳԥсеит аҵеимш, ҳгәыла бзиа, ҳашьа хәыҷы. Иахраҭ бзиахааит, харҭра иқәымзааит. Ҳаҟанаҵ ҳара ҳгәы дҭазаауеит, дҳагхеит, Аԥсны дагхеит аҵеимш. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага раԥхьатәи амшқәа инадыркны аԥсадгьыл ахьчаразы рҩызцәа ирывагылеит Гурами иашьцәа ҩыџьеи. Ишдыру еиԥш, аибашьра раԥхьатәи амшқәа рзы аԥсуаа бџьарла еиқәшәамызт. Гурам иҩызцәа гәыԥҩык ицны шьапыла мацара Гәдоуҭанӡа инаӡеит. Уаҟа иҟаз рҩызцәа рыцырхырааны абџьар аԥшаара рылшеит. Анаҩс Аԥсны афырхаҵа Заур Зарандиа игәыԥ даланы Гурам Мрагыларатәи афронт ахь дхынҳәуеит. Аибашьра ианалага, ԥшьымш хәымш ҵхьан, Гагра сахьааз абри аҷкәын сиԥшааит. Иџьасшьеит усҟан хәымш рыла узлааи, абрас, шьапыла, абас шьхала Гәдоуҭа ицеит, Гәдоуҭантәи Гагра инеит. Дызҳәоз абџьар акәын, ақыҭа хьчатәуп. Суҳәоит, абааԥсы, абџьар усҟан аус шаҟаз жәдыруан, абџьар ыҟаӡамызт, аха убранӡа иареи сареи ҳаԥсы еилан, убраҟара дгәаҟ-ҵәаҟуа дсыҳәон. Аҷкәынцәагьы ицын иара абасынтәи Очамчырантәи. Са схатәы абџьар исымаз автомат схыхны исҭеит. Гурам Сабакиа Маркулатәи абаталион аилазаара далан, агәымшәареи афырхаҵареи аарԥшуа ихыруа ирхәхьан ажәыларақәа жәпакы. Урҭ руак аҟны иара ӷәӷәала дырхәит. Ноиабр анҵәамҭа азыҳәан ажәылара анааз, абра Меркәыла дшеибашьуаз иӷәӷәаны дырхәит. Ақырҭцәа даҳшьит рҳәан, амни исҭаз автомат ЦИМ ҳәа абра ЦИВ аҟны ианҵаны иман, абри ихыхны иргеит. Иара убраҵәҟьа ачеиҭра далажьит. Иҩыза ҷкәын абра ҳгәыла ҳашьа Камз Рутинов ҳәа дыҟоуп. Абри уахынла ақырҭцәа рпозициа дакәшан дцаны, ачеиҭрантәи дылхны аухантәарак дихо дааигон, иԥсыбаҩ анышә асҭоит аҩны ҳәа. Аибашьра ашьҭахь Гурам Сабакиа шықәсқәак игәабзиара шьақәиргылон Урыстәыла. Аҭынч ԥсҭазаараҿы иаԥиҵеит аҭаацәара, димоуп аԥҳа. Гурам Сабакиа акыр шықәса инеиԥынкылан Очамчыра араион аинвалидцәа рассоциациа анапхгара азиуан. Аусбарҭа иадҵаалоз аветеранцәа илшарақәа ахьынӡаҟаз ала рыпроблемақәа рыӡбара еснагь дашьҭан. 15 шықәса еиҳаны иаргьы саргьы абра Очамчыра араион убра ҳаицыҟан иахьа уажәраанӡа. Абри ауаҩ иахьак иаҳар, убри дыҩны дцаны дкәалкәало, убри ус збаны хәшәума, даҽума, хәышәтәроума, абри зегьы дҳашьҭан. Ииуль 2 рзы аефир иазҳархион Тамшьа Десант аӡхыҵра иазкыз анҵамҭа. Уаҟа Гурам Сабакиа иҳаиҭеит анаҩс иара изы иҵыхәтәантәихаз аинтервиу. Хашҭра рықәӡам ҳҩызцәа, ҳақәлацәа, ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа, аџьабаа зыбаз, убырҭ убрахь иҟоу џьанаҭ гылаҭас Анцәа ириҭааит, ҳара ҳаԥсы ҭанаҵы иаҳхашҭӡом, иҳалшо хәыҷала, макьана абас аӡәи-аӡәи ҳаибахашҭӡом, зыԥсы ҭаны иаанхаз ду. Егьи, вот, аӡӷабцәа, вот, амедсестрацәа иҳацыз ҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәоит. В самом деле, аџьабаа ӷәӷәа рбеит, абраҵәҟьа Боина ҳадаҳкылоз ахәцәа рацәаҩны иаан, абра Ирина Кәыкәсқьыр, нас Лиана ҳәа, Гәдоуҭатәиуп аӡӷаб, абра Тҟәарчал аӡӷабцәа, ну, иҳацыз ҳара абраҵәҟьа. Нас, вот, иахьа абраҵәҟьа дсымбаӡеит, Света ҳәа Гагратәи, вот, её сегодня не было, убри, вот, ахацәа реиԥш, в самом деле, оружие в руках держали ещё, дына, абои ахьцоз убрахьгьы иахьӡон аӡӷабцәа. Аԥсадгьыл ахьчаҩ ауаҩ гәыраз ианаҭахха аамҭазы зуаажәлар рзы зхы иамеигӡаз Гурам Сабакиа дыздыруаз зегьы ргәалашәараҿы наунагӡа даанхоит. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.